Acu ad txedmeḍ deg yiman-im? Faq s yiman-im, uqbel ad kem-ifut lḥal. Err lqima i yiman-im. Issin wi kem-iran. Yelli-s n Ssi Lbacir. D argaz i yifen irgazen. Akked yiwen d avoyou. Ẓriɣ, kun ad isel baba, ur ẓriɣ acu awen-d-ixdem di sin. Samya, ɣur-m di leɛnaya-m, ɣur-m ad d-tebruḍ i wawal zdat baba. Lukan ad isel ur ẓriɣ acu ara yexdem. Yerna lhemm n yemma berka-t, ur s-d-rennu ara lhemm-iw. As-iniɣ i baba akken i t-tqebleḍ. Fru-tt-id iman-im. Cuddeḍ-tt s ifassen-im. Ldi-tt s tuɣmas-im. Acu tebɣiḍ ad xedmeɣ? Ha? Nniɣ-as ahat ad d-yas wass, ad d-yuɣal ar leɛqel-is. D aya. Annaɣ a Rebbi! Acu tebɣiḍ ad m-iniɣ? D acu tebɣiḍ ad m-xedmeɣ tura? S wacu i da tettxemmimeḍ? Mazal-ikem ad teṭṭamaɛeḍ ad t-ihdu Rebbi, wa ad yesteɛqel. Wali, wali tiṭ-im amek i tuɣal. Sefhem-iyi-d kan, s wacu i da tettxemmimeḍ? D acu yellan di leɛqel-im? Tikkelt ih, tikkelt ala. Ar melmi ad qqimeɣ akka kan? Ar melmi? Awah. Abrid akka ilaq ad tt-id-fruɣ ɣef tikkelt. Ad tt-id-fruɣ ɣef tikkelt. Lexsara ɛemdeɣ fell-as. Aberkan uqerru iḥemmel ara lemlaḥa. Iḥemmel win iẓewren. Tura ad twalim Ɛebdelqader. Ad walin mliḥ Ɛebdelqader d anwa-t. Awi-yaɣ-d aman ad nsew. Atan ufrijider zdat-k. Tura kemmini acu tettḥewwiseḍ, acu tettnadiḍ ɣur-i? Xaṭi, ečč-iyi-d axir. Ẓer acu am-d-iniɣ. Ṭṭef imi-m, a. Ṭṭef imi keččini. Fhem iman-ik, teẓreḍ anda tettedduḍ. Theddreḍ bla ma teẓriḍ ara akk acu yellan. Ẓriɣ kullec. Ur teẓriḍ acemma. Ẓriɣ yiwet lḥaǧa. Abrid-agi d-tewwiḍ, ur la yessufuɣ ara. Lameɛna taneddmit, taggara la d-tettas.